Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يصلي عند البيت. Делан Элча хилла хьаьжцӀа дуй цунна уллехь ламаз деш. Абу ЖахӀилий, и цуьнан накъостий буй, керста нах. Уьш гена богӀуш, جلوس, хойшина Ӏаш хилла. Делан Элча Маккахь волу хан ю иза. Ибн МасӀуд вуй, цо дуьйцу иза, Дела реза хуьлда Ибн МасӀудана. Делан Элча оцу хьаьжцӀан уллехь ламаз деш вара, сужуде вахара боху. Хьуьллехь Ӏаш болу Абу ЖахӀилий, и цуьнан накъостий буй, уьш вовшийн къамелаш деш Ӏаш хилла. Царах цхьаммо аьлла-кх: Делан Элча сужудехь ву, оцу Делан Элчан эмкал чуьйлаш эр ду-кх вай, и эмкал чуьйлаш хьаена, цуьнан букъа тӀе, цуьнан коьрте охьайохкуьйтург мила ву аьлла. Цунах кхаьрдаш бу уьш. Цхьаммо вади, и эмкал чуьйлаш яц, хьа а яхьий, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀе охьайохку, коьрте охьайохку, и сужудехь а волуш. Делан Элча хьалатоӀуш вац. Уьш тӀехкача хьалатоӀуш вац. Ибн МасӀуда цо боху, тӀе а вахана уьш дӀаяха де дац цуьнгахь, Ибн МасӀудехь. Ницкъ бац цуьнгахь. ГӀосаза вара ша боху уьш дӀаяха. ХӀунда аьлча Макки чохь керста нах тоьлла бу. Мичара йолу ца хууш, хьайогӀуш цхьа зуда яра боху. Мила ву аьлла хета шуна иза? ПетӀамат яра боху. Пайхамаран йоӀ, Ӏалайхиссалату вассалам. Я йиъна цо, кхин санна тӀе уьш дӀайоьйтура боху. ПетӀамат Ибн МасӀудал гӀийла ю. ХӀунда аьлча Ибн МасӀуд боьрша стаг ву, ПетӀамат йоӀ ю. ЙоӀ муха хета хьуна? Шен дена тӀехь и болх бича лаца делла йоӀ и. Цуьнан деге лаца ло иза, йоьдий цо тӀе а йоьдий, кхуьссуш дӀайохуьйту. Оцу меттехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сужуде хьалавогӀу, сужуде хьала а вогӀий, салам а лой, Делан Элчано оцу меттехь доӀа до. Я Рабби, везан Дела, олу Делан Элчано, Абу ЖахӀилах катвогӀахь, хӀаллаквехьа иза. Ӏукъбатах катвогӀахь, цхьа ялх стаг охьавогӀур ву Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ибн МасӀуда боху, Бадрунгахь хилла болу тӀом бац, гӀу етташ, чу чохь ша берш и ялх стаг, ша верг хӀаллакьхилла вийна Ӏуьйш карийра шена боху. Шен бӀаьргашна гира шена боху, Бадрунгахь хилла болу тӀом буй, пайхамаро цӀарца доӀанаш дина болу нах бац, уьш дуьйна, цигахь гӀу юй, оцу чохь чу кхийссина дуьйна, белла Ӏуьйш карийра шена боху. Ахьа ойла йича, Ибн МасӀуд шегахь ницкъ бац аьлла юхаваьлла, Делан Элчанна гӀо дан. А ПетӀамато хӀун дина? Ницкъ ца ницкъ цуьнга хьежа а ца хьежна. И стенна хьаьжна аьлча, шен да ву иза аьлла, оцунна хьаьжна. Аллаху акбар. Ойла е. Цундела аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ПетӀамат яц цуьнга. Хьо шен кусок ю аьлла цо. Шен дегӀан кусок ю аьлла. Нагахь санна хьан доьзалехь йоӀ ялахь, хаало хьо вехаш стаг вуй.